Billur dalgalı yaşlı okyanus. Maçoların yaralı sırtında görülen mor izlere benziyorsun biraz. Yeryüzünün vücuduna dövülmüş uçsuz bucaksız bir mavisin sen. Seviyorum bu karşılaştırmayı. Senin ilk görüşte tatlı merteminin mırıltısıymış gibi gelen uzun bir keder esintisi. Silinmez izler bırakarak geçer dirimlerinden sarsılmış ruhun üzerinde. Ve farkına varmadan sana vurulanların anısını hatırlarsın. Ve insanın yakasını bir daha bırakmayan acıyla tanıştığı o ilk zor yılları. Selamlıyorum seni yaşlı okyanus. Yaşlı okyanus. Geometrinin katı yüzünü şenlendiren uyumlu küresel biçimin nasıl da insanın küçüklükleriyle yaban domuzunun kusursuz yuvarlaklarıyla bu gece kuşlarının gözlerine benzeyen küçük gözlerinden uzatır bana. Bununla birlikte çağlar boyu hep kendi güzelliğine inandı insan. Ben öz saygı yüzünden kendi güzelliğine inandığını sanıyorum biraz. Ama gerçekten güzel değildir insan. Ve kuşku duyar bundan. Çünkü neden benzeşinin yüzüne bunca tiksinmeyle baksın? Selamlıyorum seni yaşlı okyanus. Yaşlı okyanus. Özdeşliğin simgesisin sen, hep kendine eşit. Özde hiç değişmezsin ve dalgaların bir yerde kudurmuşsa, daha uzakta, bir başka yerde, tam bir dinginlik içindedir. Sokakta, birbirinin boğazını parçalayan iki bulldog köpeğini seyretmek için duran, ama bir cenaze geçerken durmayan, sabahları sana yakın, akşamları mendeburun teki olan, bugün gülüp yarın ağlayan insan gibi değilsin sen. Selamlıyorum seni yaşlı okyanus. Yaşlı okyanus. Beslediğin türlü soydan balıklar arasında kardeşlik bağı yok. Hepsinin ayrı ayrı olan huyu ve yapısı, başlangıçta bir rüzgüsüzlük gibi gelen durumu yeterince açıklıyor. Mazereti aynı olmayan insanın da durumu böyle. Bir toprak parçasını ele geçirmiş olan 30 milyon insan, sınırdaş bir toprak parçasına kökse olarak yerleşmiş komşularının yaşamına karışmamak zorunda olduğuna inanır. Büyükten küçüğe, her insan kendi ininde bir yaban ot gibi yaşar ve kendisi gibi kendi inine çökmüş olan türdeşini ziyaret etmek için pek ender çıkar buradan. Evrensel büyük insan ailesi, 5 paralık bir mantığa yaraşan güçten başka bir şey değildir. Ayrıca senin verimli memelerinin görünümünden nankörlük kavramı yayılır. Çünkü iğrenç birleşmelerinin ürününü ortalığa bırakarak yaratıcıya karşı oldukça nankör davranan sayısız ana babaları düşündürürler. Selamlıyorum seni yaşlı okyanus. Yaşlı okyanus, senin özdeksel büyüklüğün, kapsadığın kitlenin tümünü oluşturmak için gerekmiş olan etkin doğal gücüyle ölçüştürülebilir ancak. Seni şöyle bir bakışta göremez insan. Seni görmek için gözlerin sürekli bir hareketle teleskobunu ufkun dört bir yanına çevirmesi gerekir. Tıpkı bir matematikçinin bir cebir denklemini çözmek için
problemi ele almadan önce çeşitli olasılıkları gözden geçirmek zorunda olması gibi. Besleyici maddeler ya insan ve besili görünmek amacıyla daha iyi bir yazgıya yaraşır daha başka çabalar da gösterir. İstediği kadar şişsin, semirsin bu sevimli kurbağa, için rahat olsun, erişemeyecektir senin boyutlarına, en azından ben öyle sanıyorum. Selamlıyorum seni, yaşlı okyanus. Yaşlı okyanus, acıdır suların senin. Eleştiricilerin, güzel sanatlar, bilimler ve öteki şeylere ilişkin olarak damıttıkları, safranınki gibidir tadın tamı tamına. Bir dahi ile karşılaşırlarsa, sanki buradaymış gibi sunarlar onu. Güzel vücutlu biri, korkunç kamburun tekidir onlara göre. Kuşkusuz, kusurunu böylesine eleştirebilmek için 1/4'ü kendisinden kaynaklanan bu eksikliği alabildiğince güçlü duymaması gereken insanım. Selamlıyorum seni, yaşlı okyanus. Yaşlı okyanus. Yöntemlerinin yetkinliğine ve bilimin araştırma olanaklarından yararlanmaklarına karşın uçurumlarının baş döndürücü derinliğini ölçebilir duruma gelemedi insanlar. En uzun, en zahmetli iskandiller kanıtlamıştır. Senin öylesine uçurumların var. Balıklara vergi bunları yapmak, insanlara değil. Çoğu zaman düşünmüşümdür. Hangisini bulgulamak daha kolay diye. Okyanusun derinliği mi? Yoksa derinliğin insan yüreği, çoğu kez direklerin arasında düzensiz bir biçimde sallanırken ay, ben elim alnımda teknenin üzerinde ayakta ve peşine düştüğüm amaçtan başka her şeyi dışlamış bu zor sorunu çözümlemeye çalışırken yakalarım kendimi. Evet, hangisi daha derin? İkisinden hangisi daha ulaşılmaz? Okyanus mu yoksa insan yüreği mi? Otuz yıllık yaşam deneyimi belli bir noktaya kadar dengeyi bu çözüm yollarında birinden ya da ötekinden yana bozabilirse diyebilirim ki bu konuda bir karşılaştırma yapılacak olursa derinliğine karşın insan yüreğinin derinliğiyle boy ölçüşemez okyanus. Erdemli insanlar tanıdım. 60 yaşlarında ölmüştüler. Ve hepsi de şöyle haykırmaktan geri durmadı. Bu yeryüzünde iyilik yaptılar. Yani hayır işlediler. Hepsi bu kadar. Hiç de güç değil. Herkes yapar bu kadarını. Bir gün önce birbirine tapan iki sevgilinin kötü yorumlanmış bir sözcük yüzünden kin, öç, aşk ve acı dikenleriyle birlikte iki ters yöne gitmelerini ve ikisinin de kendi yalnız gururlarına sarınarak birbirlerini artık görmemelerini kim anlayabilir? Her gün tekrarlanan bir tansıktır bu. Ama gene de şaşırtıcı. Yalnızca türdeşlerimizin talihsizliklerinden değil, üstelik kendileriyle birlikte acı çekmemize karşın en yakın dostlarımızın talihsizliklerinden keyiflenmemizi kim anlayabilir? İşi uzatmamak için işte size yatsınmaz bir örnek. İnsan iki yüzlülükte evet der ama kafasındaki hayırdır. İşte bu neden nedir ki insanlığın yaban domuzu yavrularının birbirlerine karşın büyük bir güvenleri vardır ve bencil değildirler. Gelişme yolu daha çok uzun ruh bilimi. Selamlarım seni, yaşlı okyanus.
Yaşlı okyanus, öylesine güçlüsün ki bunun bedelini ödeyerek öğrendi insanlar. Üstün yeteneklerinin bütün olanaklarını boş yere harcadılar. Sana egemen olamadılar. Efendilerini buldular. Kendilerinden daha güçlü bir şey bulduklarını söylemek istiyorum. Bu bir şeyin adı var. Adı okyanus. Öylesine bir korku salmışsın ki işlerine. Sana saygı duyuyorlar. Buna karşın en ağır makinelerini iyilikle, incelikle ve kolayca döndürüp duruyorsun. Göğe ulaşan akraba sıçrayışları ve kendi ülkenin diplerine kadar görkemli dalışlar yaptırıyorsun onlara. Görse kıskanırdı bir panayır cambazı. Demir yolsuz, sudan bağırlarında, balıkların ve özellikle de kendilerinin nasıl davrandıklarını göstermek için onları kaynayan kıvrımlarınla kıskıvrak sarmadığın zaman çok mutludurlar. İnsan der, okyanustan daha zekiyim ben. Olasıdır, dahası oldukça da doğrudur bu. Ama onun okyanusta yarattığı ürküntüden daha çoğunu okyanus onda uyandırır. Kanıtlanması gereksiz bir şey. Gözünden hiçbir şey kaçmayan bu ihtiyar, asılı yer kölemizin ilk dönemlerinin çağdaşı, ulusların deniz savaşlarına tanık olduğunda acıyla gülümser. Al sana insan elinden çıkma yüz kadar ejderha. Üstlerin tüm duraklı konutları, yaralıların çığlıkları, ateş eden toplar, birkaç saniye içinde yok etmek için bile bile çıkardıkları gürültü. Öyle görünmüyor ki bir kıyım sona erdi ve okyanus hepsini yutup mideye indirdi. Kocaman ağız, dibe doğru devsel olmalı, bilinmez yönünde. Bu ilginç bile olmayan bu dolu gürültüyü taçlandırmak için yorgunluktan geride kalmış birkaç leyleği uçarken göğün ortasında durmadan haykırmaya başladıkları görülür. Bak hele, hiç hoşlanmadım bundan. Aşağıda kara kara noktalar vardı. Gözlerimi kapattım, görünmez oldular. Selamlarım seni, yaşlı okyanus. Yaşlı okyanus, ey büyük bekar. Soğuk krallıklarının görkemli yalnızlığını bir baştan bir başa dolaşırken doğuştan gelen görkeminle haklı olarak gururlanırsın. Ve ben de sana gerçek övgüler sunmak için can atarım. Yüce gücün sana bağışladığı özelliklerden en büyüğü olan görkemli yavaşlığının nemli kokusuyla keyifle salınarak kara bir gizemin ortasında benzersiz dalgalarını baştan başa o yüce yüzeyine yayarsın. Sonsuz gücünün verdiği o dinginlik duygusuyla küçük küçük aralarla birbirlerini izlerler. Biri biraz alçalacak olsa bizde her şeyin köpükten yaratıldığı izlenimi uyandırmak için dağılan köpüğün üzünçlü sesinin eşliğinde bir başkası hemen onun yerini alır. Göçebe kuş güven içinde dinlenir üzerlerinde ve onların mağrur bir incelikle dolu devinimlerine bırakır kendini. Kanatlarının kemikleri gökyüzü haç yolculuğu sürdürebilmek için gerekli olan her zamanki gücüne tekrar kavuşuncaya kadar. Yalnızca senin somut yansıman olmasını isterdim yüce insanım. Çok şey istiyorum ve bu işten dilek bir övgü senin için. Sonsuzun simgesi olan tinsel büyüklüğün uçsuz bucaksızdır. Filozofun düşüncesi gibi, kadının sevgisi gibi, kuşun kutsal güzelliği gibi, şairin içe dönüşü gibi. Geceden de güzelsin sen. Kardeşim olmak ister misin? Söyle bana, okyanus. Coşkuyla kımılda, biraz, biraz daha. Seni Tanrı'nın öcüyle karşılaştırmanı istiyorsan eğer, uzat kurşun imor tırnaklarını, kendi bağrında bir yol açarak kendini. Güzel, hadi yay korkunç dalgalarını. Yalnızca benim anladığım ve saygıyla önünde yere kapandığım çirkin okyanus. İğretidir insanın yüceliği, zorla kabul ettiremez kendini bana.
Ama sen, sen bir saray gibi giz dolu kıvrımların içinde, sen büyücü ve acımasız, kim olduğunu bilmenin bilinciyle dalgalarını birbiri ardına salarak yüksek ve korkunç sırtınla ilerlediğini, benim bulgulayamadığım bir yoğun acıyla bunu olmuş bir durumdu. İnsanların o çok korktukları soğuk uğultunu göğsünün derinliklerinden koyverdiğin, kıyıda güvenlik içinde bile seni titreyerek seyrettikleri sırada, sana eşit olduğumu ileri sürecek bir düzeyde bulunmadığımı anlıyorum. Bu nedenle üstünlüğün karşısında, senin yanında en alaylı karşıtlığı, dünyada eşi benzeri görülmemiş, en gülünç zıtlığı oluşturan benzeşlerini bana acı acı düşündürmeseydin, bütün sevgimi, güzeli olan özlemlerimin kapsadığı, sevginin niceliğini kimse bilemez. Sana verirdim. Sevemem seni. Nefret ediyorum senden. Cayır cayır yanan alnımı okşamak için açılan ve dokunur dokunmaz ateşini alan o dost kollarına birinci kez neden geri dönüyorum? Bilmiyorum gizli yazgını. İlgimi çekiyor seninle ilgili ne varsa. İblisin barınağı mısın değil misin? Haydi söyle bana, söyle bana okyanus, söyle bana. Henüz senin göz bağcıklarından haberleri olmayanları üzmemek için yalnızca bana, bana söyle. Bulutlara değen tuzlu sularını ayaklandıran fırtınalar iblisin soluğumu çıkartıyor. Söyle bana, söylemelisin bana yaşlı okyanus. Çünkü sevindirecek beni insanın cehenneme bu kadar yakın olduğunu bilmek. İstiyorum ki bu benim yakarışımın son dizesi olsun. Öyleyse bir kez daha seni selamlamak ve seninle vedalaşmak istiyorum. Billur dalga okyanus, gözlerime sel gibi yaşlar doluyor ve sürdürecek gücüm yok. Çünkü hödük görünüşlü insanların arasına dönme zamanım geldiğini duymuşuyorum. Ama cesaret. Büyük bir çaba gösterelim ne görev duygusuyla. Bu dünyadaki yazgımızı gerçekleştirelim. Selamlıyorum seni, yaşlı okyanusu.